Uriani Tuhata Horas Madihita Salhuna Adorak Sota mulai para minggota para julu mahita martang yang nahohom. Amin. Tambulay ma para menggota mared de mahita. Marahite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marasobba marsinggang di mahita tuadopan ni Jehovah si topahita. Ay ibana do di batata, jalahita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martang yang mahita. Ali ama namin adi banua gijang disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegay akka ulaon ni sibolisi sai padungo mahami marhite-hite todim na badiyay asa unang tarpedem hami di bagasan dosa alai asa monang hami sahat rodi ujung jala asa mardame hami saliling di tanoon pai masahat hami Tuhan uluan na sorasuda marahite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Hatani dibata sikat ni patik di minggutta di manuguton imasian Roma 14 ayat 10 sia. Dibaheni tayahima natau pada mehon jala pauliulihon hita sama hita. Ido sahatna rap mangidugu mahita sian tuhatta laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan dibata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tatopoti madusata martang yang mahita. Ali Tuhan dibata parguguna suatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halap pardosa na dangolon ro tujuluni habang sahabadiaon mi manopoti jalan mengangguk kondosa nami. Macai juk doh warsahi hami ho marahite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narwai dang huha holongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang docon diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasanmu jala umanmu hami tuhamatean saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na gudangi mangido siyan nasa rohanami hasesaan ni dosa nami sa luhutna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu na badiai ali Tuhan saya si maroham midahami halak nadangolon amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam.
Say mulak mahotwahu ayahu dosi paluaho. Hasangapon madidebatana di Kijang. Amen. Hatani debata epistel di minggu tadi manuguton ima nadienet sian sada Musa 45 ayat 3 sahat rodi ayat 10 sada Musa 45 ayat 3 sahat rodi ayat 10 tajahama margati sore dungi ninna si Joseph madok akahahanay ahudo si Joseph mangudu dupe amatai jadi dang halusan akka hahanay ibana ay tarhatotong doro hanasida midabuhinay. Ope unang mabiar hamu jala unang serbeng mata muna ala ginadis munay huson ay mangarade hanguluan muna ubahid disuruh di bata ahu parjolo muna alai disuruh di bata ahu parjolo muna pajopon di hamu eba-eba ni tanaon dohot panguluhon hamu mabahin haluaun bolon ope dana hamu masuruh au kuso debata do di pabaki to au gabe amani raja parao dohot gabe induk di sandok bagasna jala pangarajai di sandok tano misio asahatok mahamu asahatop hamuma ne nakok tu damangi pabuah hamuma tu ibana songonodo tonani anakmu si Joseph di babangkit debatado ahu gabe raja ni sadok tano Misir tuat maho madapoton ahu unang tugang-tugangon maringan ni tano Joseph asa jono di labuku ho dohot anakmu dohot akka aku ro di biru dohot lomu dohot nasa nadiho ahu do marmuduhon hodisi ay 5 tahun nari dope halionon asa unang raparon ho dohot isini bagasmu ro di sude nadiho atau matamuna dohot matani hakiki si Benyamini marni dasa bahwa apala manonahon hatai Tuhamu pabuahamu matudamangi sude hasangapokku nadi tano Misir rodi sude nani idamunay pahatop hamu mane tuat uson rap dohot amatta dumi dihau marungkung isi Benyamin angginai tukut tangis si Benyamini selesai matangis do makau rungkung dungi di si Joseph masude akka hahanay uhut tumatangis be dupe salpui asa makatayak kahahanay dohot ibana dungi tabontik mabarita itu bagas ni Raja Parao akan ninado nungaro akka hahani si Joseph jadi dengan marohani Raja Parao dohot akka nakofanay ido sahatna
martua doakan atau mangihun hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Taha tidak kon maha porsiaw tay songon nahina tidak kon nidong hatta saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah idu ama pargugu na suatu dosan natu mo palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman tinubuon ni si Maria naga bega siatau di porbadia andorak sohabubuhan ido tuhata natu maun ni berni di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natu atu banua toru dung di tanong namulak manghulu di hari patuluhon nama naik ke surgo lahundil tu siamun debata Jehovah amanai parbugo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanok on manghumi halak na manghulu dohot na mati au porsea dito di porbadia jala adok sada huria na badia huria hatau panihalak Kristen apa na badia dohot di hasisaan ni dosa dohot di hatai na mando mulak mangulu sugot daging ni halak na mati dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Salam. Salam sehat madita sasudina. Tabegema tikting duriatta di bugasan mingguon. Nabarjolo gowarni minggu. Gowarni minggutta sadaron ima minggu sagegisima. Do topik nadenggad do balos ni najat. Napaduahon peleat tujolo. Sedarion minggu tanggal 20 Februari 2022 naikut kota do peleat tujolo lao aperluan pangubation kesehatan HKBP. Nomor 3 rapot huria. Sedarion minggu tanggal 20 Februari 2022 duk sidung permingguan pukul sia 30 patu-patu do rapat huria
lau manarengoti manotopon program kerja tot anggaran HKBP Mampang Perapatan tahun 2022 rapat dilaksanakan sesuai protokol kesehatan. Paupaton pendaftaran guru sekolah minggu. Hobartu hasil sermon parhalado HKBP Mampang Perapatan nah dipatupa di Jumat 20 Januari 2022 Pukotama pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan periode tahun 2022 1 2024. Dot syarat boy ma tabereng di warta jemaat nadong di tabe. Paling lambat di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022 boy ma dipasat Tinang Dewan Kononia Inang Situa Marcelina Boru Siregar. Palimahon makedakon hapor siaon. Di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022 di Perminggion pukul sia 30 wib Patu panuriatta do ulaon nama kedakon hapor siaon ku ena kota Parguru Malua tahun ajaran 2021-2022. Dusiduk Parmingguon dutido tulaon perpadanan nabadia tuaka nama kedidakon napor seauni rapdot akka natoras dan pada tanggal 26 Februari 2022 akan diadakan pertemuan anak Katisa di Sidi untuk persiapan latihan di gereja mulai pukul 10 selesai hari Sabtu depan. Paunopon pembukaan pertanyaan sektor Pinaboto sudah ruas Nuria dari Jumat tanggal 4 Maret 2022 pukul 10 sia 30 wib. Tapatupa do pembukaan pertanyaan sektor durata Maritejum dengan meeting ID 830 Sadopak Sada Tuluwalu 57. Riameta Lao Madohoti. Ruas Namar Said. Kabuam ma di bagasan tanyakta ruas Namar Said. Natades Parulitua Hamanik sektor 2 dirawat di rumah sakit Budiasi. Hatani Dewata Pasak Madalam Mutu Jahoba Jalaposi Ibana Asaibana Patureon Psalm 7 ayat 5. Pesan surat pusat AIP Duksidung Titingon Jahodo pesan surat siap pusat ake tarimotu pelantikan kepala departemen Marturi HKBP ulang tahun kelahiran. Paralado dot ruas pasaton selang ulang tahun turuas ni uriata ulang tahun di Bogasan Samingguon. Dok hatani bata atong paturuamuma dirimuna tuturu ni tangan ni dibata nagogoe. Asa dipatipo kamu didikinai. Sadape terus 5 ayat onom. Akapelean hamulateon dot naasing nasujinai titingon Taida ma diharos adong di uriatta tuatama masu-masu. Piaraja Tarutung tanggal 10 Februari 2022. Nomor 195 garing L18 garing 2 garing tahun 2022. Hal Cijahau di gereja. Madapoton na pinasangapan sudah ruas uria perantaran Padita Resort di Inginan Nabi. Dot hormat di bagasan roha mulati tu amat tadiwata pardinggan basai pinaboton tu hita saluhna pabua dengan domardalan rapot preses rapot EPS rapot gabungan EPS dohot preses imana di mamasa ditikin nama rudut mamuka minggu parjolo 1 minggu paduahon di bulan Februari di gedung Raja Pontas Piaraja Tarutung. Denggando pawoto tuhita humbartu aturan peraturan KBP tirapat EPSI nunga dipilih do itotopon. Kepala Departemen Marturia KBP Ima Amang Pendeta Daniel Taruli Asih Harahap Master Teologia. Ima dari Minggu tanggal 20 Februari 2022
sakaburiatta do pabakiton nasida di bagasan permingguan pukul 8 1 pukul 10 wib aniluan ni eporus jaga PP Raja Tarutung songonima pinaboto tuita salukna tuatama na monggohion akkana naposona nandot hita diakka pakobosota ban sangap di guarna tabidot tangiang Huria Kristen Batak Protestan tertanda eporus Pendeta Robinsor butar-butar martangiang mahita puji-pujian hasangapon di pasahat rohanami to amang pardenggan bahasa natok tong mangaliat tiki di ami bukasan selarion buya mituan ma persaoran di hari mingguon mabegi hatam nabadiai nagai buhal nami pekan nami di gulu nami si ganupari amang nabasa toktong do pastor nami tuho huriam nabulunon alani panosak ni kopi 10 sia nang masa sampai sonari udang do Tuhan aguan hosa karena marsait kehilangan pekerjaan dot akna tatu dia kapal sekolahan ala subuh itu Tuhan bertetap muka akap anak nami nalau kuliah dot akna mar sekolah sebenarnya Tuhan di akhir bulan Desember Tuhan nunggal lagi melandai kopi 10 sion jalan nunggal mulai marsikola kayak anak nami di awal Januari ala itu pertengahan bulan Januari provinsi itu kopi Surimago 5 Omikron pola do sampai puluhan lipat pangotangna tabana sian kopi delta ituan kembali mengusahakan Tuhan songon peraturan lebih pemerintah level tolu burang matuhan hami akan amarulaon bagi terhambat persikola be Tuhan terhambat Tuhan amang nawasa dan berpikir hami Tuhan ngulu namion mulu siat diri nami si patah Tuhan hami mereng lebih denggan alai pos roa nami molo ho di jolo nami ho pangasok kami di ngulu nami Tuhan nasihat kami Tuhan majalo sudia kana masa nai batu pam di ngulu nami si ganupari Tuhan songoni ma annot Tuhan pukon nai ma rapak Huria mang parapatan anggaran tahun 2022 Tuhan ngadiulai kami Tuhan sian manusut anggaran sian rapat parahlado anu ma Tuhan masa tonai ma itu Huriam na postur nami Tuhan di rapat Huria anur sidung gereja buah Tuhan mengalami pikiran gagasan na positif pola pikir na maju dan gabe Tuhan mengalian pendapat ababain hami guga ababain hami gabe dang buyami seara lau memikiri Huriamon alai Tuhan sungguh dia be anur rapot nami Tuhan romah tu tatau tongan nami asa buahami Tuhan sungguh nejarmi hamaranggion durom lau pada dimutul hudamot Tuhan tujulanon sehingga dapat taima Tuhan sada program na boy saling memahami siapa ralado nang Huria jala boy may Tuhan ilaksaw nami kita 2020 anggia boy Tuhan lebih berkualitas nang sudiak ka ulon nami di Huriawan amang nawasa songoni matong nang pertayangan sektor nang ulanay matuhan secara Zoom Tuhan boleh berkami di tahun 2020 sada Tuhan gudang do ulan nai orang nami nang merdalan alani pangotak ni Covid suri magui alani Tuhan pabulus marawa nami melutuk pen anok kami pertanyaan secara Zoom di sektor Tuhan buah bilik hobas asa udang mariswang sudi Tuhan akang ulu nami haparson nami tuho jala boy dujung nami Tuhan monang masuk kami tu surga na pradem takkan porsea tuho Tuhan naksoni Tuhan tu hari Minggu na ilipasan nami Tuhan akan akon nami akasidi jelunga dibuat pembekalan atau hari Tuhan ngomadalan denggan Tuhan tong datang yang nami asa sudi anak nami Tuhan majana kon nami na tong mariwarato sudi be Tuhan akka ulon nak persekolan na parjoli pasa dirina tuh asalam lebih berani ma Tuhan mangalakka tujulanon
Tuhan memang nak foto kami dope sungguh dia perlakuan nami tahun 2020 Tuhan. Ali udah lon kami tan kurang lebih 2 bulan. Ali papos maro nami Tuhan, unang mabirami Tuhan, dekang gulu nami. Ay sudi Tuhan, radia di jolom asal mahami Tuhan benar-benar pas satu dunia nami tuh. Tuhan gudang dope Tuhan si pastor nami tuh, dekang gulu nami on. Ali pasti kok mai Tuhan, dia katikina, jelabu kami Tuhan, indah pada waktu na Tuhan, eno nombor Tuhan kami, dia katang yang nami, gogo nami, dingulu nami, disampai saudari Tuhan. Boy Tuhan merdalak kami, mengalakkan tu jolo, dia ka ulon nami, asal ma Tuhan, pastor nami tu, sudah dia tu apa tamu di jolom. Atau Tuhan, dika ulon nami nama ragami, dungula kami tu sengkere Tuhan, toktong ma lengkapi kami Tuhan, dia ka menjaga prokes kesehatan Tuhan. Asal kami Tuhan maluasian akka gudang-gudang kapar saiton. Tukenai Tuhan nang begonai ma berita nauli ni pasatun padita nami ama padita bejar nahor atau tong ma Tuhan nasida mangalian sada poda sada firman Tuhami nagwelas roh nami Tuhan banunai manoni Tuhan dingulu nami dungulak kami sian kuriau Tuhan nangaputan nami Tuhan ngaberi kami tombolate mo Tuhan atau basya pajar sok nami agi mo tojulano taba dia makasyatat Tuhan. Ay naposong di Tuhan. Tuhan ay ngay paslotso na sida lao maberita na uli. Yura nami mang para pato atong unang Tuhan atok Tuhan say pas liamat yung mana kasehatan tujulanon asa buhay imana lao padumuton lao mangarok kami tunauli na denggan yakka puriam di tujulanot Tuhan. Atok Tuhan upasat tayo matangin mo to kola makasaon guar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus jalo matanyang namion. Amin. Uhud papungu pilihan na parjuru do paduahon marede mahita.
Bertang yang mahita dameni dewata na sumurung sian saluhut na roha iman na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpuk jamita atani Tuhatta di minggutan sadarion iman tersurah di Lukas 6 ayat 27 sahat rodi 37. Balai hudok ma tuhamuna namanangi haholongi hamuma musumuna nadinggam ma bain hamu tu nama kosomi hamu pasu-pasu hamuma akana maburai hamu tangya kok kamu ma akana mangasupi hamu anggo di pasta purumi tarehon nang nasabari bayi jala anggo dibuat ulusmu unang jua nang baju-bajumu nasa namangido tuho lehon jala unang tunggu halak nang mabuat ugasami yai na pinangido muna nang bahenon ni halak tuhamu ima baik kamu tu nasida ay molo di haholong hamu namak marholong ni roha di hamu baru lihat dia mai di hamu ay nang akka perjahat di haholongi do nang marholong ni roha di nasida jala anggo di baik kamu nadenggat tu akka si bahe nadenggat tu hamu baru lihat dia mai di hamu nang akka perjahat di songoni do pabahenna jala molo makirim hamu mabuat samuse lahu pasalidongan baru lihat dia mai di hamu ay di pasali perjahat do doanna perjahat asa di jala muse hebengna ummata he haulong hamu ma musumuna bahen manadinggan jala pasali hamu ma ina so hirim rohamuna di balosna belgama upamuna gabe akka anak nina tumimbulima hamu ay basado ibana dina tuis marroha jala dina jahat gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu manghumuhumi gabe dang uhuman hamu unang hamu manarui gabe dang toruan hamu balu hamu gabe baluonna hamu soni masana dihita akadongan sahpor saon turpukoni ma nama sai denggan nama sai bagak ajaran poda si paingot jamita abain kana denggan jala diguare mai anak ni akana tumibuli anak ni Tuhan magwaryo adorang suturpukon jamita di dolok kok badi bukit jamita ni Tuhan Yesus adok berbahagialah mertua ma lapatanna dung habisi di hata Yesus maturpukon hiran adong hubunganna berbahagia mertua do halak nabui mabalos nadinggan balas di najat membalas kebaikan kepada kejahatan asaliling do di pertibion hirasah doi molo dibiay kalak na jahat tu iba ko balosom mai ido tenang adong do di sada buku di surat Raja Babel Hammurabi gorra 2000 tahun sebelum Masehi gorni bukui Lex Taliones Lex i hukum Taliones pembalasan jala tercaloni rohani jolma doi laho membatasi akka kejahatan sianido undang-undang tubuh KUHP hukum pidana perdata sahatu sadarion sahatu naneng ro
mula dong penjahat, pencuri, koruptor dihukum misalnya 5 tahun penjara, denda 100 juta misalnya, asal efek jerak. Ala yang go zaman jahiliyah tersurat di buku Imamati, mata ganti mata, gigi ganti gigi, darah ganti darah, nyawa ganti nyawa. Molo dipamate sada suku manang bangsa suku na asing, ko sepakat dolai ikut tabalos adigama balosota ainga dipamate keluargata. Bersemangat do jol meida. Ido harus dibalas, harus dibalas. Mardala dui 2000 tahun disadok Portibion hukum lex taliones manang hukum pembalasan. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. Mulubui molo dilukai mata ni bon, mulubui kedua ni mata ni musuhi lukan. Molo ditipul tangan ni be mulubui dua na tangan ni musuhi pongkolon. Molo dibunuh sahalak mulubui 2 halak bunuhon. Nakpe memang di Alkitabon molo ta selidiki, nakpola ya di suratona te pencongkelan mata. Ya dibigiamu Alkitaboni, letar surat ibon gati ni ibon, mata gati mata inna. Leda kya iciri tahun di Bibil tahun dungi dicongkel hala Israel mata ni hala Mesir 2 na takyarpe tersurat. Alai hukumi main, iko balosod do. Ima hukum porti ima gorri. Alani idok Yesus bahama bedata. Halak Kristen na porsea molo balosot do nabinan ni halak. Ba memang do notama gudang do kana jahat di Portibio nate bawa lahir. Siarong din nai. Ate amang. Isa ada huria siarong do ona makata-katai dong anna ola manggosip ola na parwarwahon ola na sursar punguen. Ipunga marga piarong di siarong do sahalak si bola huta dengan suasana ni halak irabasi late nirwanion nawaman nek pertubunion inna dengan nak manuk ni halak iputas dia cemburu mungkin ya cemburu late rohana molo ninggat diwereng dari halak arong do inni kita beba mapoto ya te. Alai ko molo halak Kristen dang poin na baloso ni. Molo Roma manuk ni baru pan itu alaman na tori ipulos rukung na sama te. Baru molo Roma muse manuk na tu pekarangan ni ba puloso muse. Be dia be sae persoalan be. Ola na dendam. Jadi Yesus salah do na dendam. Rugi doi berkepanjangan, kurang denggat doi jalarang dabo hatuaun. Mula tapado nak itu jamita ideologi dang berbahagia. Alai dok Yesus na berbahagia muluhi ta selalu berbuat baik kepada orang lain. Alang binotet na toho ceritai. Songoni majah ni tetanggai tu halaki. Anak kotor ni tetanggai saya ipasapatot tu jebon. Poni malaten rohana alai angko perjebon ina. Bama molo pejagal ditaruhon do jagal na itu tetanggai. Mana manu halaki taruhon. Ola dong kue taruhon. Alai angko tetangga na ino da tu kya mana ruh jagal. Tarhona ai tahi mamutas do. Bahama sepida non senu tahun ina rohana. Jadi di suku kalak mah, oto mah ho. Soni mah jahat ni tetang kami, iparwaroa ho. Iputas do manuk musai taru ko jagal tu jauh dai. Ho nama no motor rayu tahun ini tetang kami itu. Jadi cepet dulu di mana, adang dawa. Kosong ni do ilo perditanami. Ai Kristen do hami, ikon nadingat do bayanon.
Memang itu pokoknya dang berhak kita mabalosi. Alai Tuhan mana mabalos. Tuhan itu hadir ada untuk melihat apa perbuatan manusia-manusia ini. Apakah dia baik, apakah jahat, Tuhan yang membalaskan. Jalamolo adong do roha holong dihita si songoni imana didok na nungaro tod di perbedia. Ay ho nama nabedia nei de inang. Ina me burjum so na ulo homuruk. Anak ni Tuhan ina maho. Songoni do dihita kadongan sa persyaon epistel nakin. Bohado si Joseph di cemburu ya kahahanai ate. Dia nak isi sakobon 12. Alai say humolong marohana tu si Joseph on akani lo cerita na. Jauh bagak bajunya cemburu maka bang nai. Pendek cerita gadis mo. Apa gabe mamorai bana di Mesir. Di hutan si Firaun. Gawe hira tangan kanan nai mana ban. Hira menteri nai ban mana. Masa mahaleon di Israel martau-tahun. Itu sampai 5 tahun pedang bui saya Leoni. Bang Amar fokus sudah. Jadi suruh bapak nama ubigi orang kui Mesir dawa nebur jurohain na. Esai botohian anak mereka. Esai ulu mangurubin na. Menteri rin nai. Palau ma johamuin na. Baik papor hak ma. Ai berak si Joseph ma keebak kuron akahah kuron. Ale alang amar pahir raja mana dang itadda ka ebak nauk be. Ai saya duduk do sonabarani mamereng rajai. Marhuamu ai haleu di hutan nami. Kani do cerita nai. Jimulo haleu di hutamu rohamu tu son. Aku bagi kami rajai burjulo mangurubi. Jadi saya mahamongmu. Besi Jakob. Pigamu marang-marang ki 12. Jadi mangul do pemongmu. Mangul do bela kamar saya itu ama Arab bobe nang boy ma mereng be or binege be nang boy betur naro mangul do be bapakin naro ana jatong. Jadi ai 10 rohamu sadanai dia siap pudani si Benjamin tinggal loma dongani bapana. Jadi sadanai dia ai ngama ta yelang babiya inna be yelang babiya dinna. Apa ya ro dijual lain naro ana. Tapi ma bok kamu mana? Susu maka gandumon boras mahite ite. Boma bokamu mulak olonga habis rohamu seda. Horas bapa nga rohami sam Mesir na burjuar rajai. Isukut do bapa mangulu do pemongmu. Amar sahid arang boy mamereng berang boy marbinigi. Jadi dokod rajai do molo hurang muse boras muna rohamu muse. Ale do bokamu ma bapa muna itu soda. Anang sepudani bomma, ay bomma si Benjamin ay do nasay na to. Kani do si Joseph do si Benjamin nasay na. Atori yung ro si Benjamin ni sepudani ay tori buke mana do tong asay tada ay si Joseph do bang mun na betor masya Allah malah tangis pa. Imam palos ni nadingan dipilih dohita gawe songo si Joseph. Akka perhelado, akka ruas ni huria, nang akka perdita. Nang dohono itu bukon ikosong si Joseph kita merangkul laka hanggita. Baru tolak po, si dendam po te. Mau nanya te. Bedak suhai ti buke luar kata hita kan? Ya, naong be. Ayaw be hado iti bu waku. Mobil hu be buat. Pamili hepek ku buat tangi paulak. Saya pikir-pikir sami tahun. Apa bagasar roh aku? Alang berhubungan dia tu sih. Ibu hepeng ni ba, ibu mobil ni ba. Alai saya jami tahun baru. Alai ngai dapat belusna. Ikon Tuhani ma merengi. Anggu iba tetap ma sabar ma. Ikon mampu tong mengayomi keluarga. Mengayomi keluarga. Odo na digatini Yesus hukum kasih
Sian hukum Haportibion, hukum Hammurabi, Lex Taliones, hukum pembalasan, mata ganti mata, gigi ganti gigi, nyawa ganti nyawa, darah ganti darah. Tidak boleh dibalas. Tetapi hanya Tuhan yang bisa membalas. Angko hita ikut sabar hita. Setiap manusia pasti pernah ditipu, pernah disakiti, pernah dibohongi keluarga. Atau suami bisa istri, anak, adik, namboru, opung, tulang. Doa sahuria pe harum manipu hita. Ai sahuria do hamina. Allah sipu lagi efekku sampai sonari. Pernah juga. Harus sabar, baru nang sabar do. Hepeng muna nama aku sabar do. Ipauto kamu. Sabar, waduh jamitan ni pedita bejarna horon jalodo. Idok diturbukon arong tulu sifat ni jolma. Nah perjolo membalas kejahatan dengan kejahatan. Ima sifat ni jolma. Membalas kebaikan doh kebaikan. Lihat tuau asal lihat tuho. Kalau roh tu pestaku, roh tu pestam. Kan itu kan. Angkoi sudah agama di nang yamang. Nang Islam pesong ni do, Buddha, Hindu, nasomar agama pesong ni do. Manusiawi. Adong do selalu berbuat jahat kepada orang, baik pun orang itu selalu dia jahat. Angkoi simbolis mai, na simbolisme mai. Itu kesaksian ni istri orang aku pedite na gawe haji te, na penjara noai. Saya menyesal nak. Saya kerasukan iblis dulu menghina-hina pendeta, menda orang Kristen, mahon itu taira bari pedita. Kani penjara mana kan? Baru kesaksian mana? Sekarang yang mengantar nasi saya di penjara orang Kristen. Yang mencuci baju saya, menggosok baju saya orang Kristen. Dulu saya menjelek-jelekan orang Kristen ini. Alana nggak diajar pedita orang di ala Ambon di timur. Itu si pendeta si mahon di luar ini si luar ini. Harus diantar aja nasinya. Ditalon itu. Walaupun dia ejek kita harus baik biar sadar dia. Saya sudah insaf sekarang, sudah sadar nak. Odo dihita akadonga sapor seaon dang marlaku dihita hukum pembalasan. Walaupun kemanusiaan kita selalu menyala itu. Kau jujur dihita sih. Kalau ditipu kita terus masih gor-gor atau pikir atau dang boy lupa sian ingatan ini. Alai jamita sadari amadok, jangan. Nanti kau tidak berbahagia. Lupa homai. Bahkan doakan, bahkan minta berkat dari dia. Ikhlaskan saja. Sejarah membuktikan orang Indian, suku Indian puluhan tahun berperang habis-habisan saling membunuh dengan kulit putih Amerika. Ala neng membalas. Tapo kan? Ala Indian na gajang-gajang ibu ni, alai pamati laki itebaki mengitip malai kulit putih asal lewat disehati berpuluh tahun. Soalnya aborigin di Australia dengan kulit putih. Sejarah ni Australia on, bahasa dong kulit putih di Australia, ima pembuangan kejahatan perang, dibuang mai itu Australia. Aka penjahat-penjahat perang. Tapi kulit putih. Penduduk aslinya aborigin. Alai dalam gudang kulit putih Australia on, nak penjara hiado tawanan, gabe mangarajai nasida, gabe dipusa aborigin. Akhirnya dendam manusia aborigin ini. Saling memanah, membunuh, berkepanjangan berpuluhan tahun. Alai di ajaran Kristen, mau ditampar pipimu, kasih lagi sebelah lagi. Kalau diminta kainmu ini, kasih baju-bajumu ini, jubahmu ini. Mau dipijam hepengmu, kasih aja. Bima mau lihat Kristen non. Alai mau isurvei mu saya. 3% mana boy. Soal ajaran Kristen non nate. Mulai suku pedita HKBP 2.000 naeng. Mampu pedita KBP mengampuni belum tentu
Mularok situan HKP 6.000. Mampu do situan HKP mengulahon natar suraton? Belum tentu. Ruas ni huria HKP 5 juta. Oleh kau mampu do mulai tampar ho liam muse. Mulai buat artam lea songoni. Kecuali satu ya. Kalau diminta nyawa jangan berikan karena itu milik Tuhan. Bela sudi ho ngai neng artakku ho hosakku ina. Menanglah kamu mulai jalo. Ikon hosami do ya mulai na tidak. Karena nyawa saya bukan milikmu, bukan milik iblis, bukan milik setan, tapi milik Tuhan. Jangan berikan. Atau minta istrimu pemberian Tuhan. Ikon inatami do ya ina bene hebat mabayodo. Atau suamimu harus sama aku ina, jangan kasih. Ale molo hebeng dina bawa lem wawan. Ini yang dilakukan Nelson Mandela setelah dia menjadi presiden Afrika Selatan yang memenjarakan dia 27 tahun, bahkan yang mengencingi dia tidak balas dendam, dia Kristen. Bahkan dia pergi untuk memeluk yang memenjarakan dia lawan politiknya. Pengonima si Daud tong, si Saul terus mengancam, mengintimidasi, mau membunuh. Si Daud tidak mau membalas dendam, malah setelah Saul meninggal dengan anaknya berperang, Saul diangkat menjadi pahlawan nasional. Baru harus semua berkabung, harus pakai baju hitam, harus berkabung karena Saul meninggal, karena Saul dianggap Daud yang diurapi Tuhan, walaupun dia jahat. Nggak berjodoh si Daud. Sonido Presiden Amerika Serikat ke-16 Abraham Lincoln Stanton yang selalu menjelek-jelekannya, mengancam membunuhnya, menerornya. Setelah Abraham Lincoln jadi presiden Amerika, malah Stanton diangkat menjadi menterinya, menteri peperangan. Semua orang heran. Ayo Abraham Lincoln, ngapi gahali ho diancam mau dibunuh Stanton dan timnya, partai lawan politiknya. Abraham Lincoln partai nasional di Amerika. Kenapa kamu mengangkat dia jadi menteri? Alai statement ni Stanton manau hebat di permateni Abraham Lincoln. Dia Abraham Lincoln bukan hanya milik Amerika, tapi milik seluruh dunia. Jadi nama mengancam membunuh ibana yang kak gabe menteri peperangan. Hebat dari mana? Kamu ni manakin aka jolmainya karena percaya halak Kristeni mabalos akan adinggat tu karena jahat. Dengan prinsip iman hanya terang yang bisa mengusir kegelapan. Kegelapan tidak pernah bisa mengusir kegelapan. Kejahatan tidak pernah mengusir kejahatan atau mengalahkan. Tetapi terang Kristuslah. Olah panodang ni Yesus do atau diperbadi do nebu ini nama nelu nagulapun. Jadi mulut dendap kita tidak bisa. Kejahatan itu tidak kalah-kalah. Karena berengot do talu ale mangulum se. Alai molo kebaikan Kristus, kebaikan Roh Kudus do mate mahajahatoni do misi maka jongjokon harajaoni debata di pertibion. Yesus mengasihi kita walaupun tidak pantas dikasihi. Oma mesti prinsip. Yesus mengasihi kita walaupun kita tidak pantas diselamatkan. Kenapa kita harus membalas kejahatan? Songon siuto Yesus sita, tai huto ma Yesus nabui majalo akka hahorangan idongan. Nakpe maol proses dui, ale tauji mate, lilik kita kawe Kristen, dari mang-rimangi jo buharu tutu pinoma, dang balas dendam, dang semar si kor-kor di ate-ate, beta ikhlas omai. Mulai tadi sakiti halak, ditipu halak, ya biarlah dia tanggung jawab sendiri kepada Tuhan. Alai totong mahita mabayanakan adinggat di Ingguluta. Amma firman Tuhan renungan singkat di minggu tersadaрион. Amin martanyang mahita. Mulai ali Tuhan di hatam masa unang mabalos sami tuturi ngulunay di pertibiona sa merlasni rohami, sa mertuahami. Sa berbahagia kami, sa sonak kami ini pertibion.
Soalnya kami unang gabi kami mangarsaki akka dengan nami. So nang merdosa kami. Tong melihat bali Tuhan dihatam na terus Allaho menungguli kami haporsan nami. Ibakasan Yesus Kristus. Amin. Mari tahu Bapak mau pelayan. Tanya koma peleta. Ale de batama namina di banogijang hodo haroron ni salhut si leo na dengan do na sauliwasa na maulitus. Upasatami masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sajalo may gabi wab na husus di colom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho para sa kami pilihanon. Pati bulon harajawam mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami kodang ni si leo-leon mi tuhami. Asalam kira-kira matok maulihati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manami na di benua gijang sai pinar badia ma goarmu sai Roma hara jaunmu sai saat malam ni roham di benua tongon son na di benua gijang dan matuhami selarion hanguluan siapari sai sama dosa nami soang panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami mana kami togi hatu pagunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan Debatama ho. Disodakon Tuhan Debatama bohina toho jala sima rohana midaho. Didopakon Tuhan Debatama bohina toho jala di pasaurma damena tutodim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu. Jadi songon dikting anon 1:12 maita rapak uria. So nanti tikod perwakilan sian sektor 5 halak seksi-seksi asaro maita non 12 tepat kamulai manon rapat uria mulai deh.